Provedór Direitu Umanu no Justisa husu ba autoridade lokál no governante sira, liuliu parte Ministériu Administrasaun Estatál nian, atu tau konsiderasaun ba povu ne'ebé buka moris liuhusi fila liman. Kuarta-feira, loron 4 fulan Setembru ne'e, Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio da Silva Guterres, ba jornalista sira-nia knaar fatin PDHJ Caicoli, Dili. Provedór ne'e husu ba autoridade iha parte mai nian, tenke ko'alia ho komunidade hanesan ema, la'ós ba duni sai de'it nune'e. Aleinde ne'e, nia mós husu ba Komandu Jerál PNTL tenke foti medida disiplinár ruma ba membru sira ne'ebé ke halo detensaun ba identifikasaun ba jornalista sira. Portantu, PDHJ sei kontinua servisu hamutuk ho Komandu Jerál atu fó kapasitasaun ba ninia membru sira atu hatene respeita ema profisaun sira seluk. Sai objetu ba violasaun. Tanba ne'e ami husu ba autoridade sira, husu ba governante, liuliu iha parte mai nian, atu tau konsiderasaun ne'e. Favór, ko'alia ho ita-nia komunidade. Ko'alia ho ema, labele ba duni sai de'it. Husu ba Komandu Jerál PNTL, primeiru, atu foti medida disiplinár ruma hasoru membru sira ne'ebé ke halo detensaun no identifikasaun ba jornalista sira. Provedoria sei kontinua servisu hamutuk ho Komandu Jerál atu fó kapasitasaun ba ninia membru sira atu hatene respeita ema husi profisaun sira. Jornalista la presiza hatudu nia kartaun. Kuandu husu nia hatudu. Maibé kuandu hatudu ona, loloos ne'e polísia hatene ona atu respeita, la'ós identifika i lori ba halo identifikasaun. Iha espasu públiku la presiza jornalista. Kualkér sidadaun ne'ebé la'ós jornalista, nia iha liberdade, iha direitu atu hasai imajen, hasai foto. Labele iha ema ida mak. Entaun, ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o, karik iha Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.